Kindlasti on palju neid, kes kavatsevad suvel puhkuse ajal remonti teha. Meie jagame mõned soovitused lastetubade remondiks ja sisustamiseks. Kodusaate soovitus just eriti lastetubade värvimisel on. Kindlasti valida kaparoli veebaasil värve, mis sobivad isegi mänguasjade värvimiseks ja sellest lähtuvalt ka meie tänased lastemööbli soovitused. Firmad, kes kasutavad selliseid viimistlusvõtteid ja värve, et võime muretud olla, kui lapsed ka kapinuppu suhu otsustavad pista või muud sellist. Üks selline salong on Järve keskuses Meblik. Siit saate valida väikelapsele toatäie turvalist ja kindlat mööblit.